Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukadana Karang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Soma Kliwon Wuku Uye, tanggal 2 Fébruari, warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, nyanggra pangrauh Rahina Nyepi, kreativitas yowana Bali mawali kalimbakang nglintangin lomba ogoh-ogoh mini saha tapel ogoh-ogoh. Parikrama inucap kalaksanayang ring Jaba Pura Désa miwah Puseh Désa Adat Padang Luih, Dalung, Kabupatén Badung. Makudang-kudang karakter ogoh-ogoh mini miwah tapel ogoh-ogoh kasobiahang nglintangin lomba seni sané kamiletin olih sawatara 50 diri pamilet saking kabupatén sajebag Bali, ngawit saking sekolah dasar kantos umum. Parikrama inucap kamargiang olih seka truna-truni Tri Eka Dharma Banjar Jeroan, Dalung, Badung, ring sajeroning nyanggra wanti warsa 60 STT, manut manggala prawartaka Agung Angga, lomba puniki kanggén genah nglimbakang kreativitas, sapisanan pangupaya nglestariang seni ogoh-ogoh ring tengahing yowanané, ring sajeroning nyanggra pangrauh Nyepi, kawigunayang antuk nglimbakang kawagedan seni rupa, pamekasnyané seni ogoh-ogoh saha tapel. Dari sana akhirnya kita pilih untuk lomba ogoh-ogoh mini dan tapel niki, karena selain kita bisa sebagai media kita belajar, nika juga adalah kita berkontribusi dalam melestarikan adat dan budaya Bali. Ring pamargi lomba inucap, panureksan kalaksanayang olih tim juri sané waged ring bidang seni ogoh-ogoh, silih tunggil sané ngripta ogoh-ogoh tulak tunggul, I Komang Gedé Antara utawi sané kasengguh Mang Egik maosang, désain miwah karakter tapel ogoh saking para pamilet saking SD kantos umum kakantenang madué karakter. Dané maosang, panglimbakannyané rauh mangkin sampun sayan becik. Panureksan inucap nyelehin samian baga ngawit saking karakter saha anatomi wajah, finishing saha kaserasian filosofi miwah visual ogoh-ogoh. Kaptiang, yowanané sida sayan nincapang kreativitas ring bidang seni rupa, pamekasnyané tapel ogoh-ogoh, mangda pungkuran sida ngembasang seniman-seniman muda Bali. Untuk désain tapel ogoh-ogohnya nika tiang lihat sangat-sangat berkarakter sekali untuk usia tingkat SD-nya dumun, tingkat SD, terus beranjak ke tingkat umumnya. Nika sangat-sangat berkarakter sekali dan tiang lihat nika perkembangannya sangat-sangat luar biasa. Gegiras pamilet taler kapanggih olih silih tunggil pamilet inggih punika Ngurah Sadika saking Tabanan, sané marasa nyarengang lomba puniki sida nincapang pangweruhan ring bidang seni tapel ogoh-ogoh. Tujuan tiang ya, tujuan tiang ikut tapel dalam acara Tekad Fest niki itu untuk mengupdate skill karena sudah didampingi dan dijuri oleh juri yang kompeten di bidang tersebut. Jadi saya ikut ini untuk mengupdate atau menambah skill tersebut. Indike inucap taler kawedarang olih pamilet saking sekolah dasar, Ketut Juna miwah Kadé Alvina, makakalih pamilet inucap kayun antuk nglimbakang seni miwah nincapang kawagedan sasarin pamargi sareng pamilet tiosan. Biar mengasah ilmu saya. Selain mengasah ilmu, apa aja? Mungkin mencari teman gitu sini. Biar bisa mencari teman dan juri. Ya. Saya dari Lukluk, SD 1 Lukluk. Dan saya kenapa ikut lomba ogoh-ogoh di Tekad Festival? Karena ingin menambah wawasan bagaimana bentuk ogoh-ogoh itu tersendiri dan memperbanyak pengalaman. Dan niki saya membawa tapel ogoh-ogoh yang bertema Buta Bongol. Kalau buta itu saya menceritakan dari mata yang tidak bisa melihat dan bongol dari kuping yang seperti tuli tidak bisa mendengar. Saking pamargi lomba inucap, prawartaka medalang Jayanti terbaik miwah Jayanti favorit, nglintangin parikrama inucap, kaptiang seni ogoh-ogoh kantun lestari, saha nglimbakang yowana Bali. Winata, Bali TV. Pamiarsa, Rahina Suci Nyepi kaanggén galah nyuciang jagat Bali sané kadulurin antuk édan upacara melasti, wusan punika kalanturang antuk Tawur Agung Kesanga sané pinaka upacara buta yadnya tur matetujon manggih kahanan imbang pantaraning manusa sareng alam. Raris ring galah sandé, krama ngamargiang pangrupukan, sané ketahnyane ngarak ogoh-ogoh ngiter ring désa. Ogoh-ogoh punika kreasi seni budaya, sané embas saking kreativitas krama pamekasnyane yowana Bali. Ogoh-ogoh embas saking pikayunan, yening selen saking Tawur Agung, paan inucap patut kasomya, buta kala nenten ja kanan kaon, nanging cihna daging palemahan, yening Buana Agung sampun sida kapretenin becik majanten, sida ngembasang Buana Agung sané imbang, tur manggih kasukertan ring kauripan, punika mawinan, upacara buta yadnya ketah kauningin antuk caru, samaliha, yening i manusa nenten sida palemahan, majanten, sida ngwentenin baya sakadi banjir, tanah embit, miwah sané lianan. Visualisasi buta kala antuk wentuk raksasa, sarwa buta, embas saking kreasi imajinatif para seniman miwah yowana Bali, ogoh-ogoh anggén jalaran mangdané sida dangan karesepang semetonnyane majeng krama. Pekan kreasi budaya bersifat kultural lokal dan bukan bagian dari rangkaian ritual Nyepi, maka sebenarnya kita harus menempatkan ogoh-ogoh itu hanya sebagai kreasi seni, kreasi budaya. Sehingga sebenarnya tidak harus dipasupati. Karena tidak dipasupati, tidak perlu dipralina. Ibarat kita sudah memakai barang, ya dihancur leburkan saja. Biar tidak menjadi tumpukan sampah begitu. Karena itu saran saya, karena itu posisinya sebagai kreasi budaya yang terinspirasi dari sosok mitologi Buta Kala, ya, maka tempatkanlah dia bukan sebagai bagian dari ritual sakral. Nah, kalau toh ada yang memperlakukan seperti ritual sakral, ya, kita juga tidak bisa melarang. Tapi secara konseptual, gambaran Buta Kala dalam wujud raksasa itu hanya sebagai kreasi budaya yang, mohon maaf, mendompleng ritual pangrupukan. Gusti Widana ngwewehin, ritatkala Tawur Agung, samian buta kala sujatinnyane sampun masomya, selanturnyane ring galah sandé, mawali katangiang nglintangin ngarak ogoh-ogoh pinaka cihna buta kala. Dane ngwewehin, tradisi ogoh-ogoh sane ngawit nglimbak daweg 1980, pinaka kreasi budaya sane sah. Tur dados kaedin ring pangrupukan nyanggra Nyepi. Duaning asapunika, ogoh-ogoh nenten patut kapretenin pinaka ritual sakral, mawinan ogoh-ogoh wantah karya seni budaya muatang prasista kemanten, nenten mapasupati, kaaptiang kramane sida sayan becik nglestariang Nyepi miwah ogoh-ogoh ring sajeroning manggih kahanan sane imbang tur sukerta. Hendra, Bali TV. Indik regenerasi drama gong nglimbak, pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit niki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Pamiarsa, seni pertunjukan tradisional drama gong rauhé mangkin sayan nglimbak becik. Makudang-kudang désa ring Bali, seka-seka sebunan sampun aktif ngembasang regenerasi seni drama gong antuk nyarengang yowana dados tokoh utama. Ketua Paguyuban Drama Gong Lawas, Anak Agung Gedé Oka Aryana, marasa bangga tur ngicén apresiasi ring panglimbakan regenerasi drama gong ring désa-désa. Manut ida, panyarengan yowanané ring sesolahan drama gong dados bukti yéning seni tradisi kantun kamanahang olih panglanturé. Ida marasa bagia pisan manggih seka-seka ring désa rauhé mangkin sampun ngawit nglimbakang regenerasi drama gong. Pamargi inucap cihna becik, mawinan seni nénten wantah kapretenin becik, nanging kalimbakang ring tengahing kramané. Regenerasi inucap taler kasanggra becik olih para angga seni miwah krama désa sané salami puniki nglaksanayang sesolahan drama gong. Silih tunggilnyané sané kapanggih ring Désa Nusa Penida, sampun akéh kapanggih drama gong anyar sané akéhan antuk nedunang yowana mayusa ring sor 20 warsa. Ring Nusa Penida, ida manggih ring sosial media, asapunapi drama gong sayuakti nglimbak becik. Makanya titiang sangat mengapresiasi sekali langkah-langkah daripada semeton-semeton panglingsir sané kari oneng ring drama gong, memberikan kesempatan kepada generasi untuk muda untuk bermain drama gong dan juga untuk regenerasi niki, sehingga drama gong raga niki tetap ajeg, nénten mati suri gitu. Kawewehin, Anak Agung Oka Aryana taler ngicénin apresiasi majeng Ibu Gubernur Bali, Putri Koster, antuk rasa urati majeng para seniman Bali, mawinan sampun ngicénin tur nyokong sesolahan drama gong. Manut Anak Agung Oka Aryana, sokongan miwah uratian saking pamréntah dahat kabuatang antuk ngemit panglanturan seni tradisi Bali, pamekasnyané drama gong, mangdané setata lestari tur sida katamiang majeng yowanané. Hendra, Bali TV. Indik arga pabuat pokok, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, arga sawatara pabuat pokok ring Peken Badung kauningin degdeg ring panguntat Januari warsa 2026. Duaning asapunika, kahanan ring peken kakantenang sepi sane ngawinang pedagang ngaptiang panicapan adolan. Anutin sesela ring lapangan, arga ring sawatara pabuat pokok kauningin tektek. Silih tunggil pedagang pabuat pokok ring Peken Badung, Wandri maosang, arga pedes bawang miwah kesuna kantun dedeg. Pedes kadol antuk arga 60.000 rupiah akilo, bawang 30.000 rupiah akilo, miwah kesuna arganyane 25.000 rupiah akilo. Manut Wandri, sadurungnyane arga bawang naenin munggah ring arga 28 kantos 30.000 rupiah akilo, tur naenin taler munggah ring 25.000 rupiah akilo. Sakewanten, rawi mangkin arganyane kantun dedeg. Lianan punika, dane taler ngadol kacang-kacangan, arga kacang kauningin tedun. Sadurungnyane 25.000 rupiah akilo, mangkin tedun dados 25.000 rupiah akilo. Dane nureksain, arga kacang rawi mangkin kauningin dedeg. Masih netep harga. Cabai 60.000. Bawang merah 30. Bawang putih 35. Dulu ada murahan, ada 40, ada 35 bawang. Oh gitu, itu untuk bawang. Kalau bawang merahnya kemarin, dulu, sebelumnya itu berapa, Bu, harganya? Bawang merah ada 28, ada 30 juga, lagi naik, lagi 35 gitu. Kacang 45, sekarang udah turun, udah 35. Itu lombok lagi turun, lagi naik. Kemarin naik 60.000 lombok, sekarang udah turun 55 gitu. Eceran sekarang 60. 60. Sepi sekarang. Sepi ya? Ya, belinya sepi. Sepi, dagang-dagang katanya nggak ada orang beli, dagang nasinya. Malam-malam hujan, itu pengaruhnya kan nggak ada orang keluar. Lianan punika, pedagang janganan ring Peken Badung, Made Karmini, ngadol makudang-kudang soroh janganan sakadi utik-utik, kangkung, sayur ijo, tahu miwah tempe. Dane maosang, arga janganan kauningin anutin panglimbak ring peken. Makin agak sepi gitu dah, kacang panjang Jawa sama Bali bedanya lagi 3 ribuan yang sekilo. Berapa, Bu, nominalnya? Nominalnya kalau Bali bisa 17, yang Jawa bisa 12. Kalau sekarang berapa, Bu? Sekarangnya ya kacang Balinya masih 20 ada, 17 ada, yang Jawa ada 15, ada 14. Menurut bagus, ada yang agak besaran, murahan lagi dikit, bagusan, mahalan lagi 2.000 gitu. Jagung, jagung yang naik. Berapa? Biasanya jagungnya 6.000, 7.000 modalnya, sekarang beli 8.000, jualnya 10.000. Yang jagung manis itu, kalau jagung ketan jarang ada. Tempe, Bu, ada beli 4, 5.000, Bu, jual 3, ini yang kecil. Kalau yang besar itu beli 4.000, jual 5.000. Jadi sepi, kalau rame bisa jual 6.000. Oh, gitu. Ya, itu beli 4.000 modalnya. Oh, kalau Ibu jualnya sekarang berapa? Sekarang ini belinya 4.000, jual 5.000 aja. Enggak. Kalau tahu tempe enggak. Kalau kangkung yang lain-lain? Kangkung yang akar aja, waktu 2 hari aja yang naik, sekarang udah sepi lagi biasa. Biasanya itu kan beli satu gabung, isinya ada 20, bisa 20.000 sendiri modalnya. Oh, gitu. Yang jualnya 35.000. Ya, kalau kangkung akar ada bisa isinya 15, bisa 15.000, 1.000 juga modalnya satu, tapi jualnya 3, 5.000. Waktu pas waktu niki isinya 20 bisa 30 beli. Pas lagi sedikit ada. Mudah-mudahan sih biar rame, orang itu dagang kecil gini, siapa tahu biar dapat juga uang jualan sedikit. Kalau sepi-sepi gini, beli sedikit nggak nutup uangnya. Nggak nutup, tapi belanjanya nggak nutup. Dane taler makeng indik kahanan Peken Badung rawi mangkin sane sepi pangunjung, dane ngaptiang parikrama peken mawali rame tur sida nincapang adolan miwah pikolihanipun. Bunga miwah Edi, Bali TV. Indik ngurus akta kematian antuk online, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. kita bisa mencegah banjir. Dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Kalau beli nyebut omah, semoga tusing ada halangan. Sayang, sayang, suba. Surya, woi, bum, timpuk, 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 timpuk. Tembang Bali ring rahina Selasa lan Suradite pasti kesempatan. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, pemerintah nincapang ayahan pengurusan akta kematian antuk online sane pinaka transformasi digital pelayanan publik. Duaning asapunika, pemerintah mastikayang pelayanan manual utawi tatap muka tetap kantun kabungkah mangda sida ngayahin samian baga kramane. Pemerintah setata nincapang layanan pengurusan akta kematian antuk daring, pinaka pahan transformasi digital pelayanan publik. Kebijakan sampun ngawit kamargiang daweg warsa 2020, tur sayan katincapang 5 warsa ungkuran olih Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Disdukcapil Kabupaten Badung. PLT Kepala Disdukcapil Kabupaten Badung, Doktor Putu Suryawati maosang, digitalisasi layanan matetujon ngwantu kramane utamanyane keluarga sane madue kalayuan sekar, nglintangin sistem online, krama nenten malih muatang antuk rauh tur ngantre ring kantor Disdukcapil. Dane maosang, ayahan inucap katureksain sampun mamargi becik, utamanyane majeng krama sane sampun ketah nganggen teknologi, nanging dane uning yening kantun wenten krama utamanyane sane ring pedesanan durung uning nganggen digital. Yadiastun transformasi digital katincapang, dane mastikayang jalur pelayanan manual utawi tatap muka kantun kabungkah, prinsip layanan inklusif dados dasar utama mangda samian kramane sida polih ayahan pinih becik. Terima kasih. Sebenarnya pelayanan online itu sudah berlaku sejak tahun 2020, termasuk juga di sana itu penerbitan akte kematian. Jadi tahun 2020 kita sudah menerapkan layanan online untuk semua pelayanan. Jadi tujuannya ini adalah untuk memudahkan daripada masyarakat, karena kan apabila ada keluarganya, salah satu keluarganya itu meninggal, biar tidak langsung datang ke Dinas Kependudukan Pencatatan Sipil, jadi bisa melalui layanan online itu mereka melakukan kepengurusan daripada penerbitan dokumen akte kematiannya. Jadi kalau kita lihat dari perkembangannya, kalau kita lihat ini memang sudah sangat efektif sekali, tetapi apabila ada daripada warga masyarakat yang belum memahami daripada teknologi tersebut, kita menyediakan pelayanan itu bisa mereka dibantu oleh customer service. Begitu juga ada satu loket yang di bawah, itu memang khusus untuk melaksanakan pelayanan bagi warga yang tidak mengetahui daripada teknologi tersebut. Ada pendampingan juga untuk membuat akun, kemudian bagaimana caranya mengupload, itu ada pendampingan, itu ada tiga orang petugas khusus untuk hal itu. Malarapan pamargi inucap, pengurusan akte kematian sida mamargi antar, adil, saha ngwantu samian baga kramane. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.